Horas, Majaha Buku Nabadia Bibel, sian 5 Musa bidu 12. Odo aturan dohot uhum aka natama rikotamuna mangulahod di tano na nilehon ni Jehovah debata ni akopum tuho bahen pertalianmu saliling hamu mangulu di atas tanoon. Ikon paneknepo muna si tutu sudi inganan pamilia tu debata si lebat di bangso perbegu. Aka si soluhom muna nang di atas dolo manang di atas robian manang ditoro ni saluhut hau narata. Ikon lohau muna do aka langgatan nasidei jala tapora muna ajaji nasida jala sudah tutunga muna sobaw nasida dohot api jala tahau muna do aka ganaganan. Sumas-sumanan ni debata nasida ikon pidopono muna guar nasida sian inganani. Dang jadi baheno muna songoni tu Jehovah debata munai. Iko diinganan si piliton ni Jehovah debata munai sian saluhut marga muna. Upajokon goarna tu si bahen inganan na iko disita he lulua muna ibana jala si topotom muna. Tu si huhut buanom muna aka pilihan muna si tutungon dohot pilihan muna si potongon dohot parpuluhan munai dohot pilihan si tatingan sian tanga muna. Aka baga-baga muna dohot pilihan muna sian lomo ni roha rodi anak buah baju sian lobuna dohot sian biru-biru muna. Iko disi huhut hamu mangan diadupan ni Jehovah debata munai jala marlas ni roha hamu mida saluhut na ni radotan ni tanga muna. Songoni hamu, songoni dohot isi ni bagas muna akan pinasupasuhon ni Jehovah debatam tuho. Dan jadi bahenomu disi hombar tu saluhut na itabahen sadariod dison. Ganup tahe mabahen lomo ni rohanabe. Aidang do pesahat hamu rasi rasa nuaing tu paradianan manang tu pertalian silehonon ni Jehovah debatam tuho. Alai magirama tari paramuna Jordan jala maringan hamu di tano na binasa basahon ni Jehovah debatamuna bahen pertalian muna jala pasonangon na mahamu maradopon saluhut musumuna humaliang asa marsonang sonak kamu maringan. Yadung dipilih Jehovah debatamunai sada ingana di ibana bahen inganan ni guarnai ikot tu sima buano muna saluhut naong hutonahoni tu hamu aka pilihan muna si tutungon dohot aka pilihan muna si potongon aka perpuluhan muna aka pilihan si tatingan muna rodi sude ugasan na pinilit garar ni baga-baga muna aka na binagabagahon muna tu Jehovah. Jala iko marlas ni roha hamu diadopan ni Jehovah debata munai songoni hamu dohot aka anak muna aka boru muna aka naposo muna bawa dohot paropuan rodi halak lepi aka namaringan di bagasan hutamunai aidang maruli perjabaran manang pertalian anggona sidarap dohot hamu. Ikon ramotamu dirim na sotupa pilihonomu aka pilihanmu situtungon diganup inganan na dinggan ni roham. Iko diinganan si pilito ni Jehovah di tonga-tonga ni sada sian aka margamu. Iko disino pilihonomu aka pilihanmu situtungon jala iko disino bahenomu manang aha na hutonahoni diho. Alai jadi do huhut guru sandok sobu ni roham seatomu jala panganomu juhut hobartu pasu-pasu ni Jehovah debatam nani lehon na itu ho di bagasan saluhut inganamu halak naramun dohot na iyas jadi do mangaton siani suang songon hije manang ursa. Holan mudarita hendang jadi panganomuna ikot tutano doi usehonon songon aik. Dang jadi hamu mangaton di bagasan hutamunai parpuluhan sian ememu manang sian anggurmu manang sian miakmu manang anak buah baju sian lobum manang sian biru-birum rodi sude ugasan garar ni bagabagam aka naung
binagabagahomu rodi piliamu sian lomo ni roha, dohot pilian si tatingan sian tangamu. Iko dia dopat ni Jehovah de batam do panganomu akai, diinganan si pilito ni Jehovah de batam, di ibana, songoni ho nang anakmu dohot borum, rodi na posom bawa dohot paropuan dohot halak lepi, na maringan di bagasan hutam. Ikon marlas ni roha ho diadupan ni Jehovah de batam, mida saluhut na ni radotan ni tangammu. Jaga dirim na sotupa marlea roham, mida halak lepi, saliling manguluho di atas tanami. Alay itong sura di palalambas Jehovah di batam parbalohan ni tanomi, songon naong pinarbaga-baga na hiyat tuho, gabi ni muma naing mangan juhut au, ala hisapar roham naing mangan juhut, jadi do panganom mu juhut sadok guru sobu ni roham. Alay itong sura holang siyan hoi nganan naong pinili ni Jehovah di batam, paujakon guarna di si, jadi do siatomu siyan lobum manang siyan biru-birum, akan nilehon ni Jehovah tuho, songon naong hutonahoni tuho, jala mangan maho di bagasan hutam, saddo guru sobu ni roham. Tongo tahe songon papangan ni halak di hije dohot di ursa, jadi do songoni panganom mui, halak na iyas dohot naramun, jadi do rap mangan siani. Asal marsi hoho raham unang mangan mudar, ay mudari do hosa, di baheni dang jadi panganomu hosai, rap dohot sibukna. Dang jadi panganomu mudari ikut tutano doi usehonomu songon aik. Dang jadi panganomui asa marhasonangan ho dohot pinoparmu dohot dung salpu ho, molo diulahon ho lomo ni rohani Jehovah. Alay anggo peleami akan abadiai si pelehonomu hian, rodi akan baga-bagami ikon buatomu jala buanomu do itu inganan naong pinili ni Jehovah. Ikon hobasonmu anggo aka pelianmu si tutungon si bukna dohot mudarna di atas langgatan ni Jehovah de batam. Ia mudar ni aka pelianmu si potongon ikon usehonomu do itu atas langgatan ni Jehovah de batam. Alay anggo sibuk na jadi do panganomu. Sai paingot-ingot jala tangihon sudi hataon, akan nahutonaho tuho asa marhasonanga ko, doho pinopar mudung salpu ho rodi saliling-liling na, molo tung diulaho ko na diinggad dohot na tigor di rohani Jehovah di batam. Ia dung sun siap dibahen Jehovah di batam, maradopon ho bangso parbegu, akasi ito potomi laho manian nasida, jala ia dung ditian ho nasida, laos maringan ho di tano nasidai, say ramoti madirim asa unang tung tarjorgong ho mangihuton tu nasida, dung siap nasida maradopon ho, jala unang uso-uso ho taringot tu de bata nasida gabinimu, songon panguloy ni aka bangso parbegu di debata nasida suang songonido, nang ahu bahenok u. Dang jadi bahenomu songoni di Jehovah de batam, ay saluhud bias-bias ni Jehovah na hinagihon ni rohana di bahen nasida do itu di bata nasidai, ay gariana nasida dohot boru nasida sudah doi ditutung nasida di bagasan api upele de bata nasidai. Sadok hata nang hutanahon itu hamu ikon rikotan ni rohamuna do laho mangulahon, dang jadi abba amuna tusi, jala dang jadi hurangamuna siani. Botima Mauliate.